Goedemorgen Frankrijk, zou ik zeggen. Nou, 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 nou. En alle mensen is wel eventjes op zijn plaats, zeg. Wat een gebroken nachtje heb ik gehad. Ik denk misschien ga ik daar slapen, maar dan... Dit is de benzinepomp waar Jim vlak voordat hij naar Parijs ging overnachten en ging zingen. Dit is correct of ik een skat vond. Ja, ja, dit is, ik word hier altijd emotioneel. Ja, ik ben hier maar één keer geweest. Dit is correct als de skatvindst. En dit is heel bijzonder. Ja, toch? Bijzonder. Ja, vind ik ook. My son, my star, my light. Hier ben ik dan, bij het graf van Jim Morrison. Ik hier wat as meenam van mijn zoon Jim, die ik vernaam heb af naar Jim Morrison. Toen ik 16 weer en je weer, had ik dat beslist. Ik had ik bien. Jim weer je 4 weer verlien, had je spelen op de gitaar. Dus, ik heb even hier in het graf. Hier. Hier heb ik wat as van Jim Derlijn. En ik zeg nou, this is the end. But also a new beginning. Ja, dit is wel dit is een raar gevoel. Het is net of je het weer gewoon, ja, je wordt uitschreeuwen. We gaan nou naar Piaf. Nee, Nou ja, ik heb Jim beloofd, voordat hij op reis ging, hij had net een cursus gevolgd. En in die cursus had hij dus, ja, ging ook wel over alles is energie. En toen hadden wij vlak voordat hij vertrok een gesprek over de dood. Toen vroeg hij aan mij wat ik zou willen, gecremeerd of begraven. En toen zei ik, en jij dan? Want ik wist het niet zo goed. Hij zei, ik wil een stukjes rond de wereld. Ah, echt? Ja. Oh. Padam, padam, padam. Mijn hart in vuur en in vlam. Padam, padam, padam. Die duis in grut Amsterdam. Padam, padam, padam. Van zwit wie ik helendal klaar. Oh, wat wienen wij wild bij het beeld op het dam. Die